Kukhona into lehlete enhlitweni yami, bazalwane. I want to talk about a better place. Ngifuna ukukhuluma ngendzawo lengcono. A better place. Indzawo lengcono. So there is one song that says, "Lord, lift me high." Kunengoma nje nye lethi Nkosi ngiphakamisa. I don't want to be here, Angisafuni ke kuba la. but I want to be in a better place. Kepha ke sengifuna kuba sendzaweni So lengcono. allow me, Church of God, Ngivumeleni ke bazalwane to talk about a better place. kuthi ngikhulume ngendzawo lengcono. There is a place called a better one, Kunendzawo ke lekubitwa ngekuthiwa ingcono. a better one, Indzawo lengcono. a better place. Indzawo lengcono. So in a better place, Endzaweni ke lengcono. there are better things. Kunetintfo futhi In a letingcono. better place, Endzaweni lengcono. there are new dimensions Kunetintfo letahlukene. because that place is better. Ngoba leya ndzawo ingcono. That better place Leyo ndzawo lengcono is ke unlike the same place you know. Ayifanani ke nana indzawo It's loyatiko. unlike the familiar place you know. Akusiyo ke le ndzawo lojwayele kuyibona But it is loyatiko. called the better place Kepha ke yona kuthiwa indzawo because it lengcono. is better. Ngoba vele ingcono. It is a better place Le ndzawo because lengcono. it is better. Indzawo lengcono ngoba ingcono. Touch your neighbor and say, "Neighbor, Ngamakhelwane kuthi there is a makhelwane. better place." Kukhona ke indzawo There is lengcono. a better place. Kukhona indzawo lengcono. Hallelujah. Oh Let hallelujah. us go straight to the word, bazalwane. Asesambeni ke siye evini lenkosi. Psalms 103. Emahubo I 103. want us to read from verse number 1 Ngifuna ke sifunde kusukela ku verse number up to verse number 6. size siyofika ke evesini laka 6. Then, as we conclude today's message, Ezi singena ke kumlayezo as we conclude, wanamuhla. as we conclude, Ezi Nasiphethe, masiphetha umlayezo we will wanamuhla read Psalm 66, sitawufundza ke Mahubo 66 verse 12. evesini laka So 12. let us start in Psalms 103, verse 1. Asiqaleni ke kuMahubo 103 verse 1. Hallelujah. Oh hallelujah. Phasi nje nathi into yokuqedza. Let us read, bazalwane, mhlambe ngeSiswati lomunye uthi asesofundza ngesingisi. A better place. Indzawo lengcono. Let us read. Psalms 103 verse 1 to 6. As we were singing Moya Waka Reta Murena. So when you interpret that song, Njengoba besihlabela moya wakho Reta Mulena masiyichaza ke leyo ngoma leyo it's the same scripture we are going to read. Iyafanana ke nale nalombhalo lesitawufundza ke namuhla. Hallelujah. Oh We are hallelujah. getting ready for the end of August, Sitilungiselela ke kuphela kwaAugust. where we will be hosting one man of God from Zimbabwe. Lapho sitabe sinengceku yenkosi lechamuka One eZimbabwe. prophet that prophesies like nobody's business. Umprofeti logcotshiwe ke waNkulunkulu. So he will be here Utabe alana ke by the bazalwane. end of this month. Makuphela yona lenyanga Hallelujah. Oh Let us read, hallelujah. bazalwane. Let us read. Psalms 103, verse 1 to 6. Mphefumulo wami dvumisa Simakadze nako konke lokukimi akudvumise libito lakhe lelingcwele. Verse 2, Mphefumulo wami dvumisa Simakadze ungatikhohlwa tento takhe nemusa ki temusa kimi. Verse 3, Ungithethelela lonke licala letono tami angelaphe tonke tifo tami. Verse 4, Ungihlenga ngiphephe ekufeni enhloko yami ungifaka umchele longumusa nesihawu wenelisa kuphila kwami ngalokuhle kuvuseleleke emandla ebusha bami ngivuseleleke ngibe njengelusweti. Bonke labacindzetelwe. Simakadze ubentela kulunga. Praise the Lord. Angakhethi muntfu. Asifundzeni ngalelinye lihumusho, bazalwane. Verse 1. Kodwa lophethe isiNgisi. Okay. Asifundzeni leli lami. Ngicela lomnye abambe lo Psalms 66 verse 1 verse 12 as we conclude, bazalwane. Ake ngifunze nalami la ku Psalms 103 verse 1. A David psalm. Oh my soul, bless God from head to toe. I will bless his holy name. Oh my soul, bless God. Don't forget a single blessing. He forgives sins. Everyone. He heals your diseases. Everyone. He redeems you from hell, saves your life. He crowns you with love and mercy, a paradise crown. He wraps you in goodness, beauty eternal. He renews your youth. You are always young in His presence. God makes everything come out right. He puts victims back on their feet. Hallelujah. Let us read the Psalms 66, verse 12, so that we can pray. Asifundzeni ke Mahubo 66 verse 12 sitothandaza. Read. Oh hallelujah. Wenta kutsi bantfu bagibele etikwetinhloko tetfu. Sangena emlilweni nasemantini. Wabuye wasikhuphulela enaleni. Hallelujah. Touch your neighbor and say, "Neighbor, Thinta makhelwane ke uthi makhelwane a better place." Indzawo lengcono. A better place. Indzawo lengcono. So in Psalms 103, Kulesihlabelelo ke 103 the Bible says, lithi ke liBhayibheli "Bless the Lord, Mphefumulo wami dvumisa Simakadze. oh my soul, Mphefumulo wami dvumisa and Simakadze. everything, Konke ke lokhu kimi and everything that is within me. Nako konke lokhu kimi It must bless his name. Nako makulidvumise It must ligama lakhe. worship his name." Kulibabate ligama laSimakadze. Hallelujah. Oh In hallelujah. other words, Ngalamanye amagama everything yonke into that has to do with me, lenginayo nalesemaceleni kwami everything yonke ke that into pertains me, lephathelene nayo it must worship God. Kumele kumdvumise So Simakadze. as we say moya waka, Njengoba ke sisathi moya we were wami saying, "My soul, sithi ke mphefumulo wami bless God." dvumisa There is Simakadze. this part I like the most. Kunana indzawana ke It says, noma "Don't lengiyithandayo. forget." Uthi ungakhohlwa. Don't forget even a single blessing. Ungakhohlwa ngisho nasinye Don't sibusiso. forget even a single blessing. Ungakhohlwa sibusiso ngisho nasinye. In other words, each and every day, Ngalamanye amagama ke njalo you must njalo count on your blessings. Kumele utibale tonke Each tibusiso and takho. every day, Njalo njalo count the blessings. Bala tibusiso takho. Count the good things. Bala tintfo letinhle. Count the better Bala places. indzawo tindzawo letingcono. Hallelujah. Oh hallelujah. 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 So when we are reading in Psalm 66, Masifundza ke kulamahubo 66 the Bible says lithi ke liBhayibheli he makes people wenta bantfu to climb over our heads. Kutsi bagibele-ke tinhloko He tetfu. makes us to walk through the fire. Usenta sindluleke emlilweni. And then he take us to the streams, to the waters. Asikhiphe asifake emantini. So when we get out of the waters, Masiphuma-ke he emantini. takes us to a better place. Bese usibeka endzaweni There is a lengcono. place called a better place. Kunendzawo lebitwa ngekutsi There is a place called a land of plenty. A land of plenty. Yindzawo lapho khona konke A kukhona. land of abundance. Kunendzawo yebuchichizo. So in order to get to the land of abundance, Kuze-ke sitawufika kule ndzawo lenekuchichima, you must undergo the fire. Kumele wendluleke emlilweni. You must go through the waters. Kumele wendlule nasemantini. Then he will take you to the place of abundance. Bese-ke uyakukhuphulela endzaweni lengcono. Hallelujah. Oh haleluya. Remember, there is this man, Khumbula-ke kunana indvodza naye. and the three men, Kunemadvodza Shadrach, lamatsatfu. Meshach, and Abednego. Shadrach naMeshach In na-Abednego. order for their legacy to stand, in order for their legacy to stand, Kuze-ke kuthi umbuso wabo ume kube phakade. they were forced to walk through the fire. Bakumele-ke kwendlule In emlilweni. order for God to be the fourth man, Kuze uNkulunkulu atawubonakala ngowesine kubo. they were supposed to be put into the fire. Bekumele bendlule emlilweni. Hallelujah. Oh haleluya. So, to reach a better place, Kuze sitofika ke endzaweni you must go lengcono. through the fire. Kumele sengce khona emlilweni. Hallelujah. Oh haleluya. Not every pain Akusibo bonke ke buhlungu is going to kill you, lebutasibulala. but God allows pain. Kepha uNkulunkulu uyabuvumela ke God buhlungu. allows bad things Uyativumela uNkulunkulu tintfo to torture you kuthi in tisilimate order to be lifted up, kuze sitawuphakanyiswa. in order to reach a better place, Kuze sitawufinyelela endzaweni in order lengcono. to reach the place of plenty. Kuze sitawufika endzaweni lengcwele. Hallelujah. Oh haleluya. So not every tear you cry. Akusito tonke ke tinyembeti lesitikhalako. Hallelujah. Oh Some haleluya. of the tears we shed, Letinye tato tinyembeti they are leading us to a better place. tisiholela ke endzaweni lengcono. They are leading us to a better place. Tisiholela endzaweni lengcono. Because there are no victories Ngoba if there kunekunqoba. is no pain. Ngoba kude kunqoba lapho kude buhlungu khona. There are no victories Kude ke where kunqoba there is no pain. lapho kude buhlungu khona. Hallelujah. Oh He haleluya. makes people. Sihlangana ke He nebantu. makes people Wenta abantu to climb kuthi bancanke over tinhloko our tetfu. heads. Bancanke tinhloko tetfu. Over our heads. Bancanke tibo tinhloko tetfu. Using their heels and palms. Basebenzise ke ma-heels abo nema. Hallelujah. Oh He hallelujah. allows them Uyabavumela to Nkulunkulu walk through kuthi us, bahambe etikweni. to walk on our heads Bahambe etinhloko in tetfu. order to prepare us for Kuze the better place. atasilukiselela indzawo lengcono. Touch your neighbor and say, "Neighbor, there is a better place. Kunendzawo lengcono. There is a better place. Kunendzawo lengcono. There is a better place." Kunendzawo lengcono. Touch your neighbor, uyamsaba yini mthinze. Thinza Thani makhelwane uthi ikhona indzawo makhelwane lengcono. kunendzawo lengcono. Thani ikhona indzawo lengcono. Ikhona indzawo lengcono. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. So in Genesis chapter 8 verse 22, Uthi ke Genesis 8 verse 22. while the earth remains, while the earth remains, seed time and harvest. La umhlaba usekhona. Usamisiwe ke umhlaba. Seed time and harvest, Sikhathi sekutshala nekuvuna, winter and summer, lihlobo nebusika, day and night busuku nemini. shall never cease. Shall never cease. Angeke ke kuphelelwe isikhathi. He allows the dry season Uyasivumela ke sikhathi to locate lesisemadima you, to torture you. kuthi simelane nawe. He allows the dryness Uyakuvumela ke Nkosi uNkulunkulu somiso to deal with you. kuthi simelane nje nawe. Hallelujah. Oh But hallelujah. then after After all those tears, Kodwa emva kwato tonke leto tinyembezi, after that pain, emva kwabo bonke lobo buhlungu, He will surely lift you up utakuphakamisa to a better place. akubisele endzaweni lengcono. Hallelujah. Oh haleluya. Hallelujah. Oh haleluya. Not every pain Akusibo bonke ke buhlungu comes to kill you, lobutele kutosibulala. but some of the pains, Lobunye ke balobuhlungu they are our stepping stones. baliladi lethu ke lekumcaca. Hallelujah. Oh haleluya. Hallelujah. Oh haleluya. Kusikebhe nje sekusiwetele endzaweni lengcono. Oh Praise the haleluya. name of the Lord. Oh So Jesus. before you reach the better place, Ungakafiki ke endzaweni you must lengcono, undergo some obstacles. kumele wendlule You must etimeni. undergo difficulties. Kumele wendlule You must ebulukhunwini. undergo hard times Kumele wendlule etikhatsini in letimatima. order to reach the place of Kuze ke abundance. utawufika endzaweni lephakeme. Hallelujah. Oh haleluya. So heroes are known by the battles they fought. Banqobi ke batiwa ngetimpi tabo labatilwile. Heroes are known by the number of battles they've won. Banqobi batiwa ngetimpi tabo labatiwinile. Hallelujah. Oh haleluya. So there is no victory without pain. Kute ke kunqoba ngaphandle kwebuhlungu. Hallelujah. There is no Hallelujah. victory without tears. Kute kunqoba ngaphambi kwetinyembezi. Hallelujah. Oh But haleluya. in order to be called a hero, Kepha kuze ke utawubitwa ngekuthiwa ungumnqobi, there are a number of battles you have to count on. Kunetimo ke letimatima lekumele wendlule kuto. Hallelujah. Oh haleluya. So he allows us to enter through that time Uyasivumela ke uNkulunkulu sendlule kulesikhathi lesi for his glory. Kuze kutawuphakanyiswa ludvumo lakhe. Hallelujah. Oh Because in haleluya. order for you to have a testimony, Ngoba kuze kuthi thina sitoba nebufakazi, there are battles you have to win. Kunetimbi lekumele There are sitinqobe. dark places you have to bring light. Kunetindzawo ke letibukhuni lekumele sendlule kuzo. Hallelujah. Oh Praise haleluya. the name of the Lord. Oh Now ake haleluya. ngikhulume nganaku bese siyavala. The symbolic meanings. Hallelujah. So the Bible says he makes them to climb over our heads. Lithi ke liBhayibheli ubenta bancanca etikwetinhloko tethu. That means he allows the situation. Kusho ukuthi uNkulunkulu uvumela lesimo. He allows the pains. Uvumela ke lobuhlungu. He allows your enemies to laugh at you. Uvumela ke netitha tetfu ukuthi tisihleke. He allows your enemies to celebrate, Uvumela titha tetfu ukuthi tijabule not tijangane. knowing that it is not over Bangadi ukuthi akukapheli ngathi. until Jehovah says so. Akukapheli ngathi until athi uNkulunkulu It will never sekuphelile. be over Angeke ke kuze kuphele until ngathi. the heavens declares that. Angakasho amazulu ukuthi sekuphelile. Yes, I can be crying, Yebo singakhala. but that does not mean it is over. Kepha ke lokho akusho ukuthi My sekuphelile ngathi. enemies can celebrate, Titha tetfu ke but tingajabula. that doesn't mean it is over. Lokho ke kepha kusho ukuthi sekuphelile Hallelujah. ngetimpilo tetfu. Hallelujah. When you begin to cry, Ngesikhathi uqala ke ukhala know that in the heavenly places, emazulwini the ke heavens are just writing an introduction. emazulu ke abhala isiqalo sakho ke Hallelujah. la. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. When they declare it is over, when they declare it is over, Mhlazana ke asho ukuthi sekuphelele noma sekuphelile. that is when the heavens begin to write an introduction. Ngesikhathi ke bantfu baqala bona ukuthi sekuphelile ngawe kulesikhathi ke emazulu aqala wona athi kuyaqala ke ngawe. Yes, I can cry. Yebo kona ungakhala. Yes, everything can be upside down in my Yonke life. intfo ingabheka phasi ibheke etulu kube bete lokulungako. But it is not yet over. Kepha ke akusho ukuthi It sekuphelile. is just an introduction. Leso nje It is an kusasesiqalo. introduction to a better place. Kusasesiqalo ke lesitakuholela It is an endzaweni introduction lengcono. to the land of abundance. Kusasesiqalo ke lesikisa endzaweni lenako Praise be konke. unto Jesus. Hallelujah. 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 Oh Jesus. So when he will uplift you, Mase kasiphakamisa ke uNkulunkulu. he allows your chapter to look closed. Uyavumela ke kube ngathi impilo yakho nje seyiphelile. He allows your chapter to look closed. Uyakuvumela uyakuvumela ukuthi impilo yakho ibukeke kungathi He seyiphelile. allows your enemies to celebrate earlier. Avumeleke titha takho ukuthi tijabule ngako konke lokwenteka kuwe. Hallelujah. Oh haleluya. While he prepares you for greatness, Ngaleso sikhathi ke ukulungisela indzawo lephakeme. he will also allow you to walk through the fire. Utawuphinda akuvumeleke ukuthi wengce emlilweni. Hallelujah. Oh haleluya. Everyone knows that fire consumes everything. Sonke siyati ukuthi umlilo ugwinya konke uyashisa ushisa yonke into. Fire is painful. Umlilo ubuhlungu. Hallelujah. Oh But it haleluya. allows us to walk through the Kepha fire uNkulunkulu uyasivumela ukuthi sengce emlilweni noma in ubuhlungu. order to check how prepared are we Kuze sitohlolisiswa ke ukuthi silungele kangakanani. for greatness. Sikulungele kangakanani lokhu lokukhulu lokutaka. Hallelujah. Oh haleluya. Praise the name of the Lord. He then takes us through the waters. Masiphuma ke lapha emlilweni bese uyasikhipha usifaka ke emantini. Hallelujah. Oh haleluya. Nitawukhumbula bazalwane ngokuthi umntwana umuntu nakake washa wamthatha lo muntu wamfaka emantini uvele emakhukhumba emanti awamphotisi but emanti angeta buhlungu. That what Jehovah lakwendako in our lives. Kepha ke ngiloko ke lakwenta koNkulunkulu etimpilweni tethu. Base bathi bantu sowukhale kakhulu ngcono uyeke lento yakho yekukhona. But then ngalesikhathi abantu sebathi it is over. That is when aqala uNkulunkulu. Ngesikhathi ke bantu sekuphelile ngawe kulesikhathi leso ke aqala uNkulunkulu Praise the name of the Lord. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. So he allows us to walk through the water. Uyasivumela ke bese singena emantini. Sometimes we pray crying. Lesinye isikhathi sithandaze sikhala. Sometimes we pray, we grieve in sadness. Lesinye isikhathi sibe nebuhlungu etinhlitiyweni tethu lobungapheli. But he allows us to go through that Kepha uyasivumela yena ukuthi sendlule kuko konke ke lokho. in order to take us to better Kuze ke places. atokhona ukuthi asinyusele endzaweni lephakeme. Hallelujah. Oh hallelujah. Not every insult Akusiyo yonke ke inhlamba comes to destroy you. leteleke kutokubulala. But some of the insults, Kepha letinye ke they taletinhlamba are preparing you for greatness. tikulungiselela lokukhulu lokuhle lokudala. Not every witchcraft Akusibo bonke ke is buthakathi meant to destroy you. lobuteleke But kutokubulala. some of the witches, Kepha lobunye ke they are balobuthakathi assigned. They are assigned buthunyiwe to prepare you. kuthi butokulungiselela For greatness. indzawo letako lenhle letako. Touch your neighbor and say, neighbor, you are being prepared Uyalungiswa for makhelwane. greatness. Lungiselela bukhulu lokudala. Hallelujah. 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 Yes, our enemies can rejoice. Yebo titha tethu tingathokota. Yes, your enemies can celebrate Ndingajabula ke futhi tijangaze. when they see you drowning. Mabakubona ke ucwila. They will be like, how everything is gone. Babona ngathi yonke into lobonayo Everything is seyishabalele. gone. Babona ngathi He sekuphelile is ke futhi gone ngawe. forever. Babona ngathi He sekude is lokuthi gone for utawuphinde good. kube He is gone for good. khona. Babona ngathi impilo yakho nje ayisoze yaphinde Not yalunga. knowing Basuke bangadi ke nabo. that it, not like we are drowning, Kuthi njengoba basibona nje but kungathi we are kuyaphela getting prepared siyalungiselela. for greatness. Silungiselela lokuhle Hallelujah. lokuqala. Let's give the Lord a hand of praise. Simnikele ludvumo letandla. Now we are praying. Now the Bible says, then he takes us Lithi ke iBhayibheli bese ke to uyasikhipha. a land Usiyisa endzaweni, of milk and honey. endzawo yelibisi neluju. He takes us Uyasithatha ke to a better uNkulunkulu. place. Asinyusele endzaweni When lephakeme. they see you, Mase basibona ke sikuleya ndzawo they won't lephakeme. even be able to recognize you. Bese ke abasasiboni ke. Hallelujah. Oh hallelujah. Nabakushiya lapha bese bayasondzela. Bathi "Ah, umntwana emzala lona, umntwana emzala usangibone." Because now you are in a better place. Hallelujah. Oh, hallelujah. So he prepares us Uyasilungisa ke for uNkulunkulu. greatness. Usilungiselela lokuhle We are lokuqala. about to pray, bazalwane. Sesitawuthandaza ke We are about bazalwane. to pray. Sesitawuthandaza. He makes people wenta to bantu climb kuthi bancanke over our etikwetinhloko heads. tethu. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Let us stand on our feet. Asukumeni ke sime ngetinyawo tethu. Wonderful. uNkulunkulu ke wenta abantu Bagibele. kuthi basicace etikwetinhloko Tshela tethu. makhelwane thani bagibele. Bagibele etikwetinhloko tethu. Hallelujah. Oh We are hallelujah. praying, bazalwane. Oh hallelujah. As we are praying, Sisathandaza ke bazalwane. funa kuthandaza nebandla. Ngifuna kuthandaza ke nemuntu. Lord, prepare me for greatness. Lothi Nkosi ngilungisele lesikhathi lesihle lesitayo. Prepare me for greatness. Ngilungisele lesikhathi lesihle lesitayo. Sahlabela i-present worship team ithi Nkosi ngimise phezulu. Ngicela abantu labangasho njalo abathi nceku yaNkulunkulu uthandaza nami, uNkulunkulu wami ngimise endaweni. Ngimise endaweni. Endaweni. Ephakeme. Oh Jesus. Nkosi ngimi Phezulu. endaweni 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 ephakeme. Yebo baba. Phezulu. Endawe yephakeme osingimi Phezulu. endaweni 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 Ephakeme. yebo baba. Phezulu. Endaweni. Ephakeme Imise. osingimi Phezulu. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane sisasho njalo. Endaweni. Bonke laba labathi uNkulunkulu imise endzaweni lengqondo. Ngiyacela usuke la ukhona khona ude ngaphambili sitothandaza ngawe. Nkosi ngimise endzaweni lengqondo. Endaweni Endaweni. ephakeme Imise. osingimise Phezulu. endaweni ephakeme osingimise Phezulu. Endaweni. Cela labasho njalo Nkosi ngimise ephakeme osingimise Phezulu. Endaweni. ephakeme osingimise Phezulu. Ngiyacela bazalwane niphakamise tandla tenu. Nakungilaba kuphela bazalwane, we are praying. Ngiyacela kubebete lo sala. Nkosi ngimise endaweni engqondo. Bese sisuka ku fasting ya 14 days. La khona besithi restoration season. La khona besithi sivuse uNkulunkulu. Sibuyisele uNkulunkulu. So ngiyacela abazalwane nabakhona labasho njalo ungasalele ngamva. Nkosi ngimise. Endaweni lenqondo. Ngifuna ukukhonda ngekutayela. Lesinye isikhathi betithi natifika letinto ngikhale ngithi uNkulunkulu yendeleni into lenje. Khona nyalo sengiyati kwekuthi ungilungisela uphakanyiswa. Wena ukuthi abantu bagibele etikwenhloko yakho, uyavuma ukuthi ungene emlilweni, uyavuma.